Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I am Aziz Arman Arkani, and today we requesting to the international community and OIC and the neighboring country of Myanmar that the deportation process is not safe for us because the genocide is still going on in Myanmar. And also before 4 days, the Myanmar military stormed into Bangladesh territory and they fired several bullet rounds on Rohingya and two person injured. And also yesterday in Buthidaung, the Myanmar military killed 10 Rohingya and then they put them in the graveyard so that the genocide is going on in Myanmar. Deportation is not safe yet. So we requesting to the international community, please solve our issue and please don't return us where our life is not safe. Where our life is not safe, and we don't want to face the same issue because we have seen that the Myanmar military and the monks together rape our parents, and also we have seen that the military and the monks, they together burn down our houses, and also we face that problem, so we don't want to face this again. So also the Myanmar government make us five time refugee, so please don't push back us, please don't force us, and we hope the international community will solve our issue and they will return us to our country with full dignified and with citizenship. Okay. And now I'm going to ask something about their sorrows. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onor nam ki nam? Añár nam óilde Yasmin. Onor nam Yasmin. Toi one zasé duniyar hañsé ki hoitó soón de? Añára duniyar hañsé zasé, añára dukkór halot hotá hoitó saái de. Toi keén onor dukkór halot hoón? Añára dukkór halot óiye de, añáráre Bormáttu aiccí de ala 1 bosór 1.5 mací. Accá, toi onor nam ki? Yasmin. Yasmin. One Bormá hon farar? Mondu Sidda farar. One aiccó de hodinor? 1.5 bosór óiye. 1.5 bosór óiye. Toi one Bormá ki ki deikkón de, one kiyólla aiccón de? Añára de asé gura gara fuain, militariye furar de dekílam. Sukór bordac no óiye, añára lukiyóre ek farat ek farat cóng gorí tákilam. Baade maiyafuaindóre zaizonúre rep gorédde dekílam. Baade hín bordac no gorí ezzon hári faijje, ezzon hát di sai táikke. Baade ki gorér hoilé ela guli marer, lonca marer, añárar fuain eddo sóuwattú uggúa eri de aiccí, tuwai no fai. Baade kiyór baf félai aiccé, kiyór maa félai aiccé. Endilla zagat aiyóre baade yó añáráre de asé Bangladecór mazé sára loi edún duk hoctó gorí añáráre raikké de yíano cúkuriya, alhamdulillah. Tóile baade ki hoó, Bormár mazé añáráttu wafes zaibálla añáráre hoódde, héloti añáráttu feçot bát nái, sukót gúm nái, kiyólla añáráre rep goijjé de dekí, fuain maijjé de dekí, guli maijjé de dekí. Tóile ki no hoó, añáráttu de asé ehón Bormát wafes dile. Accá, accá. Añáráttu de añára Bormár mazé guli maillé yó no zaiyum, mari félailé no zaiyum, añáráre Bangladecór saskan óiye de yíanor mazé añáráre de asé musolman dece. Mari félailé añára de asé añára razi así, añára Bormát zaibálla añára honó razi nái. Añáráttu refuji zaiyo no forer, añáráre de asé górot diya no forer, accá, añáráre bulloi hottá gorí loi zano forer. Accá, añáráre loi zaile, añáráre eçé Bangladecót saskan óiye de zaga yíanor mazé añára mari félailé behétor óibo. Accá. Toi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi hala one zasé duniyar hañsé one ki hoitó soón, repatriation ziyán goró yíanor befare? Assalamu alaikum, añí hoitó saidde ki hoilé, añára beci duk faiyí. Añára edún duk faiyí de manúic beci honda yó. Añára manúic adile manúic beci beci zulum ókkol goijjé. Añár báibun mari félaiye, añár báiyain mari félaiye, añár hodor fuain mari félaiye. Tóile 20-50 zon militariye tor beça dahái de, fuain dahái de, dóra goijjé añárar bas. Tará hé dukkún duk fai, gór báñgi félaiye, fura di félaiye, ong goijjé, eng goijjé. Hó kisimor zulum goijjé hoilé hoitam ar unnai. Te hé bafalor sinta loi aijjó foijjonto añárattú aijjó gaar ocúk no sarer. Hé ocánti aijjó dilottú no zagói. Tóile ar motta zodi añáráre Bormar mazé dile, hon bafe de añára bafi ur gorí no farir. Tóile hé bafe dile añára zoiya no. Añára zeçé niki bisar di, hé bisar gán faile, Ruáingga buli hoi añáráre mani loile, tóile zoiya de, añára tóile añáráre eçé mari felaile añára yián razi. Accá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te murubbi one ki hoito son Bormar halotor befare, te onora zase ehón ki onora Bormar maze, Bangladesh hukumot loi Borma loi zase ekkán agreement goijje, yián loi ki onora razi asó né zaibolla buli? Añára no zaiyum. Ki no zaitó kiyólla onora? Añára no zaiyum, añára gór fura di félaiye, bari fura di félaiye, añára fuain mari félaiye, ziyól diye, añára no zaiyum. Onora no zaiban? No zaiyum, añára guli to dogara jo. Añára no zaiyum, fuain to borbad gori di, eri no diyara, añára zaiyum deki. Ziyólhánor hodi meri na, añára eri no zaiyum, añára fuain ira da, sina añára tukur fuain nitti gora gora da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te son repatriation or befare. Añára yó beçain dóri féle añára mani ziyán cánti loi aiccí Ruáingga hoi mani loibolla. Yíanolla aiccí de, yían saiyóre añára cánti sai de, eçe ódode ya, ódode mara dóra goré, zulum goré, tó ódode oinot zaiyóre furile bála óibo na hoódde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te hala one ki hoito son repatriation or befare? Añára bazi, añára Bormar no zaiyum, añárar bái boin aijjó IDP camp or maze, Bormar camp or maze roi giyé goi de aijja gura 3, 4, 5 bosór de. Aijjó hari tarare, aijjó nizor ottún nizor zaga, nizor zomin kissú no de aijjó. Añára hon hísabe hon bisar añára héçe zaitam. Bormar maze zaitam. Añára ICC kuno bisar di, añára e bisar zodi fai hoile añára nizor They all ladies are demanding that they don't want to go back to their motherland because the genocide is still going on. Also, the Myanmar military burned out their houses and gang raped their neighbors, and so that they want to face this issue again. So they don't want to lose their parents, children, husbands, etc. So that they will go if the Myanmar government give them citizenship and if they ensure the demands of the Rohingyas, then they will go. Otherwise, they are saying that they don't want to go. If they want to repatriate them, it's not safe for them, and otherwise put them all in a ship and float them in the Naf River and explode with a hash bomb. They are saying this because they feel the genocide and be as parts of atrocities of Myanmar government, so that they want to go back to their motherland. Thank you so much for hearing. Yasmin. Toi one zase duniyar hañse ki hoito son de? Añára duniyar hañse zase añára dukkór halot hotá hoito sai de. Te keén dukkór halot hon? Añára dukkór halot óiye de, añáráre Bormattú aiccí de ala 1 bosór 1.5 mací. Accá, te onor nam ki? Yasmin. Yasmin. One Borma hon farar? Mondu Sidda farar. One aiccó de hodinor? 1.5 bosór óiye. 1.5 bosór óiye. Toi one Bormar ki ki deikkón de, one kiyólla aiccón de? Añára de asé gura gara fuain, militariye fura dedde dekílam. Sukórore bordac no óiye, añára lukiyóre ek farattú ek fara cong gorí tákilam. Baade maiyafuaindóre zai zolum rep gorédde dekílam. Baade hín bordac no gorí ezzon hári faijje, ezzon háddi sai táikke. Baade ki gorér hoilé ela guli marer, lonca marer, añárar fuain eddo sóuwattú uggúa eri de aiccí, tuwai no fai. Baade kiyór baf félai aiccí, kiyór maa félai aiccí. Endilla zagat tuwaiyóre baade yó añáráre de asé Bangladecór mazé sára loi edún duk hocto gorí añáráre raikké de yíano cúkuriya, alhamdulillah. Tóile baade ki hoó, Bormar mazé añáráttu wafes zaibálla añáráre hoódde, héloti añáráttu feçot bát nái, sukót gúm nái, kiyólla añáráre rep goijjé de ki, fuain maijjé de ki, guli maijjé de ki. Tóile ki no hoó, añáráttu de asé ehón Bormát wafes dile. Accá, accá. Añáráttu kissú ate dile, añára Bormar mazé guli mailleyo no zaiyum, mari félaile no zaiyum, añárar Bangladecór saskan ei de yíanor mazé añáráre de asé musolman dece. Mari félaile añára de asé añára razi así, añára Bormát zaibálla añára honó razi nái. Añáráttu refuji zaiyo no forer, añáráre de asé górot diya no forer, accá, añáráre bulloi hosta gorí loi zano forer. Accá, añáráre loi zaile, añáráre eçé Bangladecót saskan ei de zaga yíanor mazé añára mari félaile behétor óibo. Accá. Toi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi hala one zase duniyar hañse one ki hoito son repatriation ziyán goró yíanor befare? Assalamu alaikum, añí hoito saidde ki hoile, añára beci duk faiyí. Añára edún duk faiyí de manúic beci honda yó. Añára mondur adile manúic beci beci zulum ókkol goijjé. Añár báibun mari félaiye, añár báiyain mari félaiye, añár ódor fuain mari félaiye. Tóile 20-50 zon militeri ebe tor beça dahái de, fuain dahái de, dóra goijjé añárar bas. Tará hé dukkún duk fai, gór báñgi félaiye, fura di félaiye, hon goijjé, en goijjé. Hó kisímor zulum goijjé hoilé hoitam ar unnai. Te hé báfa loi sinta loi aijjó foijjonto añárattú aijjó gaar ocúk no sarer. Hé ocánti aijjó dilottú no zagói. Tóile ar motta zodi añáráre Bormar mazé dile, hon báfe dedde añára báfi ur gorí no farir. Tóile hé báfe dile añára zoiya no. Añára zeçé niki bisar di, hé bisar gán faile, Ruáingga buli hoi añáráre mani loile, tóile zoiya de, añára tóile añáráre eçé mari félaile añára yián razi. Accá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te murubbi one ki hoitó son Bormar halotor befare, te onora zase ehón ki onora Bormar mazé, Bangladesh hókumot loi Borma loi zase ekkán agreement goijjé, yián loi ki onora razi asó né zaibolla buli? Añára no zaiyum. Ki no zaitó kiyólla onora? Añára no zaiyum, añára gór fura di félaiye, bari fura di félaiye, añára fuain mari félaiye, ziyól diye, añára no zaiyum. Onora no zaiban? No zaiyum, añára guli to dogara do. Añára no zaiyum, fuain to borbad gori diye,